me dwino ne adwu amenti ase say papa why can't you leave me alone o ba da ti ase me medru wo dwino wanye o ti ase nyi ni ye ka na besi you don't think far you think madness me ka chaw ne wo ko suba fom pa me se oba na ba wanu wo ba na ba wanu na se bi ni grace akwa dru no na de mu ye why huh wanyiri ho to kwa ya kan ni siso e ma no mtravis amana akene ka ma metem nchai una ba continue wa we school mintino o be se na wo sawe to aso ya wala ma ade na mu ye mu hwe ni ye na owu aso me kan because oba me mpena mo force na mama wu a ye be sie o owu so mu freba ana me se wu a ye be sie wu o su na asa wa ye bubu na papa na o so wa che o wo fa no anu wa wo ti we ye sie no ko wu ma ye sie no me didi a me didi me da me so didi nti wu a me da umpa da bogu e ba pese na adie wi ni bank aba dwuna asika o dwisa funda ka bia 7 feet obi wa 6 feet wo na be 7 feet wo ma je buo 1 feet firi so ye bubu na me ka wo sem e fura fache wo ma bi da a dwuna first a dwuna bi ni wutim think far na baby am dey baby am medru sorry me so say what do you do it we furniture me no papa what do he can so bay what do he what just why you grind wo wuro ba won bay adwi bia ni wutim wo wuro ba won bay musa mame mina mti wuro ma ho safa bi wo wiram wati nyame kansa nyansa wo ni nyansa ba kokora enu ana o ba do te ho no wo nyansa wo ni na ade awo ba no ache na wajimi ana ne binyime na ti wo be ni makra ya de anya ye guso de kan wasam no wo be ka che se wutumi fa ma wo wuram enti de ai wa fa ma wo wuram ti wo ni nyansa ga ba fa ma wo wuram a wo ti wo be ni ka we di kire no ya sua nyansa de pani papa bi eni ko be sha so ka sa abre bebi a wadu ya sua nyansa papa ntini kra hey me ga de bay maba wana kai maba so what you we so papa dear mu ye da say mo person mo hijack me destiny I'm telling the truth yeah be truth good dear bro papa seriously speaking the days of marrying for people no is over the days of marrying say no you will new era mu kura this be bia I'm telling you new era me say lo me say era hwe wa marry mu ye wa economy me ni era bia ala bay awon cha baba ye bre nya wo say won new era wini be ye bre ala kwadu me haba awon otie me say ella me say era ya ella ar fena wachi